Ceir bhfuilún breise chu fearfáil don Ghaeilgeachs don Ghaeltacht in fiche ceathair ardú ceathair fan géad. Sin níos lú ná euro breise go chulachúna sa stát agus údar mór díma bhaith sin d'agachtaí Gaeilge bhí a géalamh a bhád níos mó. Go lei a chaith na Harry a fógart an bhaisiid agus nírónach coppla fácail fánach fan Gaeilge mar hanga bheo agus faoin creaaltaracht níor tholamid fácail ar bí an Gaeilge. Tá chumar an scéal go mbeadh an Ghaeilge beag an plúchta a raon chomór lei seo. An Ghaeilge is lú bhád an muoinú 8.5 fan géad go domláin ag an práid le trícha 1 fan géad don chultúr agus 6 fan géad gon sport mar hampla. Deirtear go gaiithir an cur a bhiliún breise ar scéimeanna tacaíocht a Gaeilge ach níl mar an sonraí ar fáil go fáil. Is cosúil nach mé íon ardú ar bhaisiid údras na Gaeltachte ná ar bhaoinú an chórais plana le teanga ach tá ardú in an de títí chathair agus seacha sin is bog údar misnéatán. Yen Pierce Starty or Laurie agad a sin féin chána láidir ar an bhaisiad sa dáil as candaling lech leis an ngéirchéim teanga sa Ghaeltacht agus beachar asé an dúlais. Bhaisiad a hánsá nach chuléon óilhíon na buint leis ó héad na Gaeilge nó na Gaeltachta de. Léiríonn sé ceann de gárad is dócha. Nach bhfuil tuiscint ag an rialtas ar a fránís atá cás na teanga gan ó. Go dtitcann siad an scéal go maith agus gur chumalóthó nó nach bhfuil siad a géirí aonrad fónta nó aonrad a dar a bhí dhéanamh faoi.